Carolina Guadalupe Lozano y vamos a realizar una auscultación pulmonar en paciente pediátrico. Vamos a iniciar colocándonos el estetoscopio con las olivas viendo posterior anteriormente. Y vamos a iniciar primero, va a ser por secciones. Y vamos a iniciar con la sección anterior del lóbulo inferior, que va a ser en la línea axilar anterior entre la costilla 7 y la 8. Iniciemos primero del lado derecho y después nos pasamos al lado izquierdo. Después nos vamos a pasar al segmento del lóbulo inferior anterior, que va a ser en la línea medio clavicular, por debajo del pecho, en la costilla 6. Igual del lado derecho y después nos pasamos del lado izquierdo. Después nos vamos a pasar al segmento medio lateral, que va a ser el lóbulo medio, que va a ser en la línea media clavicular por encima del pezón. Y bueno, en el caso de hombres, en el caso de mujer, va a ser en la línea axilar por debajo de la costilla 4 en mujeres. Iniciamos del lado derecho y nos pasamos al lado izquierdo. Así sería si fuera hombre. En el caso de mujer sería a los lados para evitar como incomodidad a la paciente. Después vamos a hacer el segmento superior inferior de la língula, que va a ser línea media clavicular por encima del pezón en hombres, y en el caso de mujeres va a ser por debajo de la costilla 4. Después vamos a auscultar el segmento anterior del lóbulo superior, que va a ser en la línea media clavicular entre C2 y C3, entre la costilla en la costilla 2 y 3. Y por último vamos a irnos al segmento apical, que es el lóbulo superior, que va a ser el triángulo entre la clavícula y el trapecio superior. Y eso sería todo.